Bulldoggers me ha vuelto a me ha pasado, ¿vale? Primer error de la serie, no he puesto el micrófono, así que... Y cuando no pongo el micrófono no se me escucha, ¿vale? Siempre se me olvida, ¿vale? Pero bueno, no pasa nada. Voy a tener que... He puesto a grabar el juego con una aplicación para grabar en el ordenador, ¿vale? Por eso se ve mejor, ¿vale? Así que, bueno, bienvenidos a Don't Starve. He puesto a Wilson porque tiene las estadísticas normales, ¿vale? Tengo que hacerlo, ¿vale? Porque si no, se me... Tengo que hacerlo porque si no, no se me ve el día y eso es muy... Para mí, aunque vosotros veáis el día bien, para mí es importante, ¿vale? Porque tengo que prepararme para la noche. Si cada vez que, cada 2×3 veis que se ha parado el vídeo, o sea, empieza el pause, el programa de grabación se para porque cada 5 minutos se para, no sé por qué. ¡Ostras! El caminito. Vale. Aquí podemos conocer a Chester. Que Chester es muy bueno. Es como un cofre andante. A ver si conseguimos... No sé cómo activarlo. Ese es el problema. Pero bueno. Ojo. Vale. Oro. Vale. Vale. Nos vamos a hacer un pico. Es 2 piedras. Vale. Da igual. Vale. Vale, programa. Vale. Vamos a hacer una fogata, ¿vale? Si me deja el juego, obviously, hasta que se me haga de noche. Y bueno, vale. A ver, otro oro, ¿vale? Esto va a ser muy sencillo. Vale, ahora tengo que plantar porque si no me va a venir el árbol, el dios árbol y nos va a partir. A vosotros os hará gracia, pero a mí no, la verdad. Pero bueno. Vale, el programa de grabación va bien, por ahora va bien. Vale, ahí está. Vale. No me convence este sitio para quedarme a vivir, pero a lo mejor me podría hacer el caminito de Chester hasta donde llego. Oh, una pepita. No. Sí, Dios. Estamos en verano. Estamos en invierno. Estamos en otoño, en verano. ¿Qué estación es esta? A ver, estoy consiguiendo un montón de pepitas. Hay que estar atentos porque nos podría atacar
el cerdo ojo, digo, el monstruo ojo, y no me va a hacer mucha gracia, ¿vale? Va a caer la noche y yo creo que por aquí. Bueno, miremoslo por el lado bueno. Estamos descubriendo el mapa. ¡Ostras! El rey cerdo. Hola. Espera. A ver. Pero ponlo. A ver, vale. Vale. Primer fail de la serie. Empezamos bien. Empezamos pero que muy bien. Vale. A ver. Vamos a ponernos serio, ¿vale? Vale. Vale. Se está grabando, vale. Vale. Pero me gustaría más que se viera. A ver. ¿Cómo se pone esto? Voy a ver. 2 troncos, vale. Es que soy tonto. Una lápida. What? Vale. Voy a ver. A ver. Vale. Si veis que... con... Ay. No. Vale. Escape. Vale. Problemas con el sistema de grabación, ¿vale? Todos nos... Vale. Por lo menos esto se me ha puesto aquí. Vale. Va a ser un vídeo más largo de lo habitual porque me da la gana. Ya es. ¿Por qué va a ser más largo de lo habitual? Porque me da la gana. Ya está. A ver, nos han matado una vez, ¿vale? A ver. ¿Qué necesito? 2 troncos. Vale. Vale. Bien. Esto es oro. Muy esencial, ¿vale? Comida. A ver, ¿qué necesitamos para el bueno? Ostras, un tall que no me hace mucha gracia, la verdad. Un tall beer, a tan principios, pues, cerca del oro. Vale. O estamos cerca del... Fuera... A ver, vamos a ver el mapa. Estamos cerca del final. A ver, ¿cuánto falta? ¿Cuántas rocas faltan? Vale. Ay, man. Quería no morir el primer día, sí. ¿Sabía cómo construir cosas con el teclado? No. Ostras. Esto se está haciendo... Está oscureciendo. Esto me está... Yo creo que va... A ver. No. A ver.
Ah, vale, vale, vale. Entonces, vale, vale. Vale, vamos a coger cosas. Vale. Por lo menos sé cómo... Ah, vale, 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 vale. Vale, ya sé cómo sobrevivir. Vale. Vamos a cocinar y vamos a comer. Vale, vale, entonces ya sé cómo, ¿vale? Vamos a coger madera para usarla como fuel, porque esta noche va a estar larga. Vale, no hemos cogido el oro. Estaba por aquí. Era esto, ¿vale? Es muy corto el mapa, ¿vale? Bueno, un corto... De corto no tiene nada, pero lo que hemos visto hoy ha sido muy bueno. Ha sido... Not bad, ¿vale? Not... Oh, comida. Vale. ¿Me da tiempo por un poquito de comida? Ah, ni idea. ¿Me la quiero jugar? No. Pero es necesario. A ver, podríamos morir no el primer día, sino el segundo. Sí. Pero ¿qué se le va a hacer? Oh. Oh. Bien. Vale. Muy bien. Vamos, ¿cómo vamos de comida? 129, vale. Vale. Nos estamos acercando al final. Vale. Oh. Bien. Oh. Bien. Esto vamos a cocinarlo. Miércoles. Vale. Vamos a hacer... vamos a hacernos un pico. Vale, espera. Vale. Vamos a ponerle add fuel. Vale, ya está. Vale, para que... Para... Vale. Pues estamos bien. Vale. Tías, ¿cómo se ve? Nano, ¿cómo se ve? Vale. Pues nada. A ver. 3 petals van a servirnos. 3 pétalos para la guirnalda que nos sube que nos puede subir la cordura. La ciencia, la Science Machine que la vamos a... Ostras, nos estamos quedando... Vale. Vale. A ver. Ciencia, nada interesante. A ver, supervivencia. A ver, la trampa. Que serviría como para cazar a los conejos. El grass sweet. Vale, pronto se nos va a hacer de... Vale, entonces ya sé. A ver, este es buen fuego, ¿vale? Porque este cuando se apaga no sé cómo decirlo. No se borra. No se borra del mapa. No se borra. O sea, cuando se apaga ya no existe. Eso no está. ¿Vale? Y encima, aquí, ¿vale? A ver.
Vamos a alejarnos un poquito, ¿vale? Se ve aquí, ¿sabéis? Y bueno, vamos a por... mismamente a por el oro. Vale. A ver, aquí. Bueno. Se necesitan rocas, ¿qué más? Vale, una roca más y cuatro troncos, vale. A ver, comida, siempre se agradece, obviamente. Soy tonto. A ver, vamos. Y spam, ¿vale? Spam de mío, ¿vale? ¿Cómo puedes hacer spam propio en tu canal? Bueno, tengo Musical.ly, ¿vale? Tengo Musical.ly, ¿vale? Por si alguien me quiere seguir, soy David Hernández, ¿vale? Por si me quiere seguir alguien. Y bueno, porque... comida. Voy a comer, voy a cocinar. A ver, vamos a poner un poquito de fuego para cocinar nuestras semillas, ¿vale? Y luego comérnoslas porque nos sube un poquito más de comida. Vale, vamos... A ver. Vale. Nos vamos a la aventura. Diréis, ¿no te da miedo perder tu hoguera? No. A ver, pero ¿qué pasa? Pero... A ver. Vale. Estamos en los bordes. Yo creo que automáticamente se pone en pequeña la isla. Estamos en el normal, ¿vale? No en un DLC de Regines of Giants o así Bricket. Aunque tengo los DLCs, no. Como para empezar, porque llevo mucho tiempo sin jugar un Don't Starve, ¿vale? Un agujero de gusano. Vale. Vemos. Oh, ojo, que hemos matado a un topo. Es el primer topo que mato, ¿vale? El topo, ¿vale? Se come las piedras. Las piedras y las rocas, pero... Oh, bien. Vale. Tenemos que... Vale. Tenemos que buscar bueyes, porque si no hay bueyes no podemos sobrevivir. ¿What? ¿Qué? Estoy flipando. Se ha movido. Ahora ven. Se ha caído un cinturón. What? Vale. A lo mejor vosotros no lo habéis escuchado, pero yo sí, ¿vale? Vale. Necesito madera, aunque sea 2 troncos solamente, porque vamos a necesitarla para el fuel. No, bueno, con esto es necesario. Ya podemos. Vale. Pues vamos a poner la máquina de ciencia.
ahí mismo, porque mirad todo lo que se me desbloquea, chaval. Madre mía. Es solo cuando estamos cerca de la máquina, ¿lo veis? Si nos alejamos, pues vale. Vamos poniendo fuego, ¿vale? Porque tengo que comer. Vale. Las semillas no es bueno comer, no, asarlas porque luego no, bueno, aunque luego las vamos a necesitar. Wow, chaval, sigo teniendo hambre, chaval. Este, es que si no conseguimos un sitio donde haya un 100% comida, o sea, hasta que no encontremos ese sitio, va a ser muy complicado sobrevivir. O hasta que consigamos... A ver, los bueyes, ¿vale? Vamos a necesitar su abono, sí, su abono, para abonar los arbustos, y con los arbustos abonados nos pueden dar bayas, que con esas bayas nos las comemos y tenemos comida. Y necesitaríamos la pala, ¿qué se necesita? La pala, 2 palos y 2 piedras, ¿vale? Que tengo las 2 piedras. Y bueno, el Catstone Rock. Bueno, tenemos la máquina de alquimia y a ver, podemos comernos los pétalos, que solo sube las corduras, no tengo idea por qué, pero bueno. Ojo que nos quedamos sin fuel, ¿vale? Más vale prevenir que curar. Y bueno, la noche, eso ha sido un brote que ha brotado, ¿vale? Pues mañana intentaremos conseguir la alquimia, la máquina de alquimia buena. Y bueno, builders, esto ha sido todo. Gracias por ver el vídeo y nos vemos. Adiós.